Hi guys, rimchaksoa sakantikon ia angni video-ona. Namtokengama sakantinan, good morning. Angade dal·de be·en an·sengja an·sengja dakenga, aro dal·de anga darangkoba interview-ba dongja, aro na·songna dake mesokaniba ong·jaenga, indiba anga na·songna mingsa golpo gitasa ra·baenga. Anga na·songo sing·atna gita sikenga, me·asarango. Iara me·asarangara chu ringa, ringa, nina chu ringaba mo chu ringa. Unode me·asarangni chu ringna sika, niara mai dakgipa somaio ringna sika. Angna aganatbora me·asarang mikka wao, mikka jimo, mikka badrio ringna sikama, ma salako ringna sikama, ma mai dako, ma ka·sino ringna sikama, na·songko aganatbora angna comments-o. Mai daka somaio me·asarangara chu ringronga ba ringna sika iko na·song angna aganatbo. Na·song angna dakgipa somaio chinga chu ringna sikronga inemna aganata ong·ode anga na·songko mitelgenro aro mitelbegen. Mai dako iara chukora ringna sika, salakoma, ma mikka dim·oma, mai dako chukora ringronga na·songara. Agane nibosong, aro anga sako sako da·o interview ra·bo, na·song comment-o aganatbo, sani sani interview-rangko nangenga. Dakemina na·song da·o angna comment-o aganatbo, unode anga na·songna amikako interview ra·bo, amika ine aganatbo, unode anga na·songna anga interview-rangko ra·e mesokatgen. Jerakode amikako ra·bo unode anga na·songni namnika gita dakgen, aro na·songni namnikgipa mandeko anga amikako interview ra·bo unode anga ra·ataigen. Dakemina na·songni sako interview ra·ako nangnikenga aganatbo. Da·oara sako nangnikenga, Mr. Tepotkoma, Mr. Timonkoma, ma Sengkrabatkon ra·ataibo da·oba, double dake, ma Mr. Dimbartko, sako man·cha nangnikenga na·song aganatbo comments-o. Dakemina angade be·en an·sengjaenga aro dal·de maiba dakple. Chu ma·engjok. Dakemina da·alni video-de ia sa·an, nisoenggipa sakantikon mitela, dakemina agretenga aro maiba dakple angara. Da·al man·cha man·chade.